Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo yietc zungv longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux I^saa^laa^en guangc Ziouv. Naaiv se yiem Ye^le^mi da'2 zaang da'1 taux 25 yiemc. Ye^le^mi da'2 zaang da'1 taux 25 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie zipv Ziouv nyei waac gorngv, meih oix zuqc mingh zunh bun Ye^lu^saa^lem nyei mienh muangx haiz naaiv deix waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie jangx duqv meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc ndongc haaix hnamv yie. Zoux siang-mbuangz wuov zanc meih hnamv haic yie. Meih yaac gan yie jiex deic-bung-huaang, jiex maiv zuangx jiex ga'naaiv nyei deic-bung. I^saa^laa^en Mienh benx Ziouv nyei cing-nzengc nyei buonc, benx ninh siou daaih nyei daauh torngx biouv. Haaix dauh nyanc ziouc dorngc zuiz, yaac zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yaakopv nyei zeiv-fun aah! I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei fingx-fingx mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie dorngc haaix nyungc, ninh mbuo cingx daaih leih go yie. Ninh mbuo mingh gan maiv lamh longc nyei ga'naaiv, ninh mbuo ganh ziouc maiv lamh longc aqv. Ninh mbuo maiv gorngv, Ziouv yiem haaix, dongh dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yienx yie mbuo jiex deic-bung-huaang, maaih ndau-huaang kuotv ndo nyei deic-bung, se deic-bung-haanz mapv hmuangx nyei dorngx, maiv maaih mienh jiex, maiv maaih haaix dauh mienh yiem nyei deic-bung. Yie dorh meih mbuo bieqc norm ndau-touv longx nyei deic-bung, bun meih mbuo a'hneiv nyanc deic-bung nyei biouv caux cuotv daaih longx nyei ga'naaiv. Mv baac meih mbuo bieqc daaih wuov zanc, meih mbuo bun yie nyei deic-bung maaih uix, yaac bun yie nzipc nyei buonc benx gamh nziev nyei ga'naaiv. Sai mienh zungv maiv naaic, Ziouv yiem haaix? Njaaux leiz wuov deix maiv hiuv duqv yie. Zoux hlo nyei mienh ngaengc jienv yie. Douc waac nyei mienh kaux Mbaa^an zienh douc waac, yaac gan tengx maiv duqv haaix nyungc nyei ga'naaiv. Ziouv gorngv, Weic naaiv yie aengx caux meih mbuo nzaeng, yaac oix caux meih mbuo nyei zeiv-fun nzaeng. Meih mbuo gunv mingh taux Sai^batc Koiv-Nzouh mangc gaax, fai paaiv mienh mingh Ke^ndaa zaah mangc longx, mangc gaax maaih jiex naaiv nyungc sic fai? Maaih haaix norm guoqv nyei mienh tiuv jiex ninh mbuo nyei zienh fai? Maiv gunv naaiv deix zienh se maiv zien, mv baac yie nyei baeqc fingx zorqv ninh mbuo nyei njang-laangc yienc tengx maiv duqv haaix nyungc nyei ga'naaiv. Zuangx lungh aah! Oix zuqc gamh nziex haic, zuqc haeqv nyanc nyanc nyei. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic zuqc yie nyei baeqc fingx zoux i nyungc orqv sic. Ninh mbuo guangc yie se guangc wuom daaih nyei zingv, yaac weic ganh zuqc cuotv siou wuom nyei kuotv. benx mbaaix nyei siou wuom-dorngx, maiv haih siou maiv duqv wuom. I^saa^laa^en benx nouh fai? Se yiem biauv cuotv seix nyei bou fai? Wuov nyungc ninh weic haaix diuc benx caangv daaih nyei ga'naaiv? Sienh njunh ninh njunh duqv mbui nyei. Ninh mbuo bun ninh nyei deic-bung benx ndau-huaang. Ninh nyei zingh zuqc baaic waaic, maiv maaih haaix dauh yiem. Maiv daan mbuoqc naaiv, Memfitv Mienh caux Taa^baan^hetc Mienh mborqv meih nyei nqorngv-baengh mbaaix. Meih zuqc naaiv deix sic se laaix meih ganh maiv zeiz, weic zuqc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, dorh meih gan jauv mingh wuov zanc meih guangc ninh. Ih zanc meih mingh I^yipv Deic-Bung weic duqv haaix nyungc? Se weic hopv naaiv aa-ndaaih nyei wuom. Fai meih mingh Atc^se^lie Deic-Bung weic duqv haaix nyungc? Weic oix hopv Yu^fe^ditc Ndaaih nyei wuom fai? Meih zoux nyei orqv sic oix mborqv njaaux meih. Meih ngaengc jienv doz oix gox meih. Meih oix zuqc hiuv, oix zuqc buatc meih guangc Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, benx orqv sic caux im nyei sic. Meih yaac maiv maaih hnyouv taaih yie. Nernh Jiex nyei Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Zinh ndaangc loz-hnoi meih wuotv meih nyei ndiangx-gaatc-nauv yaac cutv ndutv ndo meih nyei hlaang. Meih yaac gorngv, Yie maiv fu-sux meih aqv. Meih zungv yiem norm-norm mbong-hlang caux diuh diuh ndiangx-nyiemz ga'ndiev gueic njiec baaix zienh. Yie zuangx meih benx gauh longx jiex nyei a'ngunc hmei, benx zien buonv nzengc. Wuov nyungc meih hnangv haaix nor gunv zoux gunv waaic benx hieh a'ngunc hmei? Maiv gunv meih longc nziec-wuom nzaaux, yaac longc sa'mbutv camv, guoqv meih wuov deix zoux dorngc nyei zuiz corc yiem yie nyei nza'hmien hinc cuotv nyei. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Meih hnangv haaix nor haih gorngv, Yie maiv maaih uix, yie maiv gan Mbaa^an zien? Mangc meih yiem horngz zaangc nyei jauv maah! Meih ziouc hiuv duqv meih zoux haaix nyungc. Meih hnangv dauh lorh torh zeic tiux jiex naaiv jiex wuov, hnangv hieh lorh nyeiz guenx yiem deic-bung-huaang saeng haic ziouc hnamv nziaaux. Ninh ndongc naaic oix, haaix dauh haih laanh duqv ninh? Haaix dauh lorz ninh maiv zuqc lorz kouv. Doix ninh saeng nyei hnoi-nyieqc ninh mbuo haih lorz buatc aqv. Maiv dungx zunc taux zaux huv, yaac maiv dungx bun meih nyei jaang nqaatv. Mv baac meih gorngv, Maiv lamh hnamv aqv. Yie hnamv nyiec nyei zienh, yie oix mingh gan ninh mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv nyei waac, daaih hnangv ziex kang Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh funx I^saa^laa^en Mienh benx ninh nyei auv. Tin-Hungh benx I^saa^laa^en Mienh nyei nqox. Tin-Hungh funx I^saa^laa^en Mienh benx ninh nyei siang-mbuangz. I^saa^laa^en Mienh yaac horpc zuqc funx Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei nqox. Ziex nzunc Ging-Sou gorngv taux naaiv, mbuo ziouc bieqc hnyouv I^saa^laa^en Mienh se hnangv hnyouv camv nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh se hnangv hienx nqox nyei mienh nor. Mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, I^saa^laa^en Mienh se maiv zeiz hnangv hienx nqox nyei mienh hnangv aqv. Ei Tin-Hungh mangc nor, I^saa^laa^en Mienh daaih benx hienx nqox nyei mienh. Mbuo yaac maiv nangc bieqc hnyouv hieh lorh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, hieh lorh se yiem wuov deic-bung-huaang saeng haic, yiem deic-bung-huaang hnomv nziaaux. Da'faanh taux hieh lorh saeng nyei ziangh hoc nor, hieh lorh gouv zungv maiv aqc lorz hieh lorh nyeiz. Gorngv taux hieh lorh saeng, gorngv taux saeng-kuv saeng nyei jauv, mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo buatc maaih deix mienh zungv hnangv naaic nyei. Maaih deix maiv haih gunv buonv-sin nyei mienh nor, yiem haaix norm laangz haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Se gorngv maaih dauh m'jangc dorn mingh lorz ninh nor, maiv duqv caux ninh bueix zungv maiv maaih. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic sem daaih hnangv naaic nor. Pou-tong zoux auv zoux nqox nyei mienh, se gorngv auv yaac benx kuv auv, nqox yaac benx kuv nqox nor, se gorngv ninh mbuo i hmuangv maiv horpc, ninh nyei auv mingh hienx ganh dauh nor, ndongc haaix ninh nyei nqox zungv zoux nyungc baav daaih bun ninh nyei auv maiv horpc hnyouv. Mv baac se gorngv i hmuangv daaih benx pou-tong nyei mienh, maiv zeiz kuv auv maiv zeiz kuv nqox nor, maaih deix ziec dorm daaih hnangv naaic. Ninh mbuo oix mingh hienx ganh dauh, ninh mbuo mingh bingx jienv zoux. Ninh mbuo mingh hienx ganh dauh, ninh mbuo maiv bun nqox hiuv. Ninh mbuo mingh hienx ganh dauh, ninh mbuo maiv bun auv hiuv. Ging-Sou gorngv daaih mbuo yaac haiz hnangv naaic nor. Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh yaac maiv lorz Tin-Hungh naaic gaax Tin-Hungh yiem haaix. Ninh mbuo liemh maiv bangc Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv mbuox Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc mingh lorz maiv lamh longc nyei ga'naaiv, mingh baaix ganh nyungc zienh, dongh maiv lamh longc nyei zienh, dongh maiv haih tengx duqv ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo baaix nyei zienh se maaih nzuih nyei mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing nyei yaac mangc maiv buatc, maaih buoz nyei buoz yaac maiv haih cau, maiv haih zoux haaix nyungc, maaih zaux nyei yaac maiv haih yangh jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, I^saa^laa^en Mienh mingh baaix maiv lamh longc nyei ga'naaiv, liuz I^saa^laa^en Mienh yaac benx maiv lamh longc nyei mienh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux haaix nyungc mbuo, wuov nyungc mbuo ni, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Zeiz nyei lorqc, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Meih yaac oix zuqc mbungh longx meih ganh nyei nza'hmien, maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh. Yie yaac oix zuqc mbungh longx yie ganh nyei nza'hmien, maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh. Jiex liuz naaic nor, meih yaac za'gengh horpc zuqc orn yie nyei hnyouv tengx yie haih gan longx Tin-Hungh. Yie yaac horpc zuqc orn meih nyei hnyouv tengx meih gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jangx jienv laanh orn laanh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maaih qaqv nyei hnangv naaiv diuh nzung njaaux mbuo nor. Yie za'gengh zuotc Giduc cuotv seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei zien zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faatv Ziouv Me^si^yaa, mbuox Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqc fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziux zong laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv laanh tengx laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih sienx wuonv Tin-Hungh, tengx mbuo lomh nzoih haih kaux wuonv Ziouv Yesu, tengx mbuo jangx jienv maiv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo leih Tin-Hungh go, tengx mbuo jangx jienv maiv dungx mingh sienx jaav nyei jauv, tengx mbuo jangx jienv maiv dungx mingh lorz haaix nyungc jaav nyei zienh. Ih jaax nyei ziangh hoc hnoi maaih ziex nyungc maiv zeiz za'gengh baaix zaangc, mv baac dongh mbuo zoux nyei, mbuo lorz nyei, mbuo zungv benx baaix zaangc nyei jauv mi'aqv. Se hnangv maaih deix mingh lorz zinh nyaanh ziang naaic maiv maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, maiv maaih qangx daux gaux, maiv maaih qangx doqc Ging-Sou aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc hnangv naaiv zoux nor, maiv gunv mbuo maiv za'gengh gueic jienv baaix haaix nyungc zienh, mv baac mbuo zungv baaix dongh mbuo lorz nyei ga'naaiv mi'aqv. Weic zuqc mbuo dorh wuov nyungc ga'naaiv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh zoux nqa'haav laai wuov dauh yiem mbuo nyei diqc daanx nqaang. I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic hnangv mbuo loz-hnoi nyei waac gorngv nor, mbuo loz-hnoi gorngv norqc meix se maiv maaih en zingh. Mbuo gorngv norqc meix maiv maaih laengz zingh mienh nyei hnyouv. Mbuo zoux liangx zoux ndeic, mbuo zuangx mbiauh daaih benx da'yietv torngx, mbuo ganh maiv gaengh duqv nyanc norqc meix daaih nyanc, nyanc waaic nzengc camv gau. Nyanc liuz ninh mbuo pix-pix nyei zorqv buoz-ingv pingv faaux mba'dauh ndaix mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux naaiv se weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv, Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, wuov nyungc ninh mbuo zoux haaix nyungc la'kuqv Tin-Hungh nyei en? Ninh mbuo zoux haaix nyungc maiv buoqc zaangc Tin-Hungh? Ninh mbuo zoux haaix nyungc mingh lorz ganh nyungc maiv ziqc zinh nyei zienh, mingh baaix maiv lamh longc nyei fangx, mingh lorz maiv haih tengx ninh mbuo maiv lamh longc nyei ga'naaiv? Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh ziouc longc ninh nyei domh qaqv, longc ninh nyei hatc lengc hatc maaz njoux I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung nyei buoz-ndiev cuotv daaih aqv. Horpc zuqc I^saa^laa^en Mienh yietc liuz maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo ganh nyei nza'hmien, ninh mbuo nyei dorn-jueiv, ninh mbuo nyei fun-faqv doix-doic horpc zuqc jangx jienv Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ging-Sou gorngv I^saa^laa^en Mienh lunx wuov zanc, I^saa^laa^en Fingx zoux siang-mbuangz wuov zanc ninh hnamv ninh nyei nqox Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo muangx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh dorh ninh mbuo. Mv baac zuov Tin-Hungh dorh ninh mbuo bieqc taux kuh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh dorh ninh mbuo bieqc taux ndau-longx nyei deic-bung, ninh mbuo jiez gorn la'kuqv Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh kuinx ninh mbuo goiv hnyouv, m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv-baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc norm I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc. I^saa^laa^en Mienh leih Tin-Hungh go, ninh mbuo maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor. Tin-Hungh oix bun ninh nyei siang-mbuangz, oix bun ninh nyei fingx I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo guangc nzengc jaav nyei zienh, guangc nzengc hieh zienh, guangc nzengc maiv lamh longc nyei zienh nor, Tin-Hungh aengx hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh aengx guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih hnangv loz wuov nor aqv. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih mbuo yaac fih hnangv nyei, yie yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nzunc doqc Ging-Sou haiz I^saa^laa^en Mienh buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic ziex nyungc, mv baac nqa'haav ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, maiv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh aqv. Ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux. Ninh mbuo oix mingh zaangc haaix nyungc jaav maiv lamh longc nyei zienh, ninh mbuo ziouc ei jienv hnyouv mingh zaangc aqv. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou mbuo haiz gorngv taux naaiv deix jauv nor, mbuo zungv oix ngopv I^saa^laa^en Mienh, mbuo zungv oix gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv benx, zeiz nyei saah? Laaix I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, hnangv naaiv mbuo ziouc gorngv, hnangv naaiv yie caux meih ziouc haih gorngv, I^saa^laa^en Mienh se maiv benx. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic, mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Meih caux yie nor, mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo nor, mbuo maiv dorh jaav nyei ga'naaiv daaih an mbuo nyei nza'hmien, mbuo maiv zaangc jaav nyei zienh, mbuo maiv bun haaix nyungc nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien, zeiz nyei fai? Mbuo haih hnangv naaic nor gorngv duqv nyei orqc. Yie hnamv daaih se gorngv ei meih nyei hnyouv yaac ei yie nyei hnyouv nor, mbuo gorngv mbuo haih gorngv duqv nyei. Dongh wuov norm ziangh hoc mbuo yaac ziepc zuoqv nyei hnamv taux meih zaah meih ganh nyei nza'hmien, zaah meih ganh nyei hnyouv, zaah meih ganh nyei maengc. Yie yaac zaah yie ganh nyei nza'hmien, zaah yie nyei hnyouv, zaah yie nyei maengc nor, mbuo ziouc maiv haih gorngv mbuo gauh longx I^saa^laa^en Mienh weic zuqc mbuo maiv gauh longx. Mbuo yaac waaic nyei, mbuo maaih ziex nyungc mbuo za'gengh zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo nyei nza'hmien mbuo oix zuqc jangx longx gorngv, mbuo maiv dungx bun haaix nyungc nqaeqv mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo maiv dungx mingh zaangc jaav nyei zienh, maiv dungx mingh zaangc mienv, maiv dungx zaangc miuc-fangx, maiv dungx bun jiem, maiv dungx bun nyaanh daaih nqaeqv mbuo, maiv dungx bun siang-cie daaih nqaeqv mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh, maiv dungx bun biauv hlo biauv nzueic nqaeqv mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh, maiv dungx bun mengh dauh nyei jauv nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Yie jangx taux yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh, zinh ndaangc coqv hoqc taux naaiv deic-bung nyei ziangh hoc, mienh camv yietc zungv hnamv Tin-Hungh. Mienh gunv zoux gunv hiaangx, jiu-baang gunv zoux gunv camv, jiu-baang gunv zoux gunv ndongx, mienh gunv zoux gunv sienx Tin-Hungh camv. Dongh wuov deix ziangh hoc za'gengh haiz maaih njien-youh orn-lorqc gau, mv baac gunv zoux gunv lauh. Mienh gunv bun baamh gen nyei ga'naaiv baeng ninh mbuo, bun domh cie baeng ninh mbuo, bun biauv baeng ninh mbuo, bun jiem nyaanh baeng ninh mbuo. Ih zanc naaiv mienh camv nyei maiv hnangv wuov nor aqv. Maaih mienh camv nyei corc hnamv Tin-Hungh, mv baac maaih mienh camv nyei yaac bun ga'naaiv nqaeqv jienv ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv mv daaih hnangv a'jang mbuo doqc jiex dauh wuov deix Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh wuov nor, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, zoux siang-mbuangz nyei ziangh hoc se hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac ih zanc naaiv gunv zoux gunv gox, gunv zoux gunv lauh, ziouc bungx namx Tin-Hungh nyei jauv. Jiex zei nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo ni, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo lunx wuov zanc meih mbuo maiv zeiz gauh hnamv Tin-Hungh fai? Yie yaac haih tengx meih mbuo dau, yaac haih tengx yie mbuo ganh yiem naaiv bung nyei mienh dau gorngv, zeiz nyei, zinh ndaangc yie mbuo gauh hnamv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo maiv ndongc zinh ndaangc wuov hnamv Tin-Hungh aqv. Daaih hnangv meih mbuo zinh ndaangc maiv maaih leiz-baaix dorngh, meih mbuo gapv zunv ndaamv muonz, maaih deix duih jienv mbiungc juangv gau, yaac maaih laangz zaangc mienh, yaac maaih hungh jaa haih daaih zorqv meih mbuo, hoic meih mbuo, mv baac maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv meih mbuo jienv. Ndaamv muonz jiex nyei ziangh hoc pou-tong mienh bueix njormh kuv gau, njien-youh gau. Mv baac meih mbuo longc naaic deix ziangh hoc dongh gauh ziqc zinh jiex, gauh jaaix jiex wuov, gapv zunv bieqc wuov jiex lomc ndo nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov zanc meih mbuo nyei sienx fim lunx nyei ziangh hoc, meih mbuo benx Tin-Hungh nyei siang-mbuangz, meih mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac ih zanc meih mbuo maaih camv nyei, meih mbuo dingx laaih maiv hnamv Ziouv hnangv loz wuov nor aqv. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm laangz, haaix norm mungv fai haaix norm deic-bung, mbuo yaac horpc zuqc laanh tengx laanh, laanh kuinx laanh tengx mbuo lomh nzoih aengx daaux nqaang daaih hnamv Tin-Hungh hnangv loz wuov nor. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix buatc. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei jauv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo lomh nzoih haih hnangv naaiv zoux, yaac dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo aengx haih zoux horpc Tin-Hungh mingh wuov douc oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Sienx lorz.